Break. Sa headlines kan mga barata, dating Mayor Asingunyang Congressman Nelson Ligacion, kang 3rd District kang Camarines Sur, may reaksyon sa pagiging highly urbanized city kang Naga. Plebisito para sa highly urbanized city planong isabay sa barangay asin sangguniang kabataan eleksyon. Drug bypass operation kang PDEA Camarines Sur sa Banuang kang Magaraw. 4 na sospek sa pagpabakal subuot ng illegal na droga, arestado. Nagpapadagos na kaugma festival, generally peaceful sabi kang PNP Camarines Sur. Uya ang mga bareta sa aldaw nini. Ako po si Ja Mike Angeles. Congressman Nelson Ligacion kan 3rd District kan Camarines Sur naugma matapos maideklara bilang highly urbanized city ang Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa administrasyon ni dating Naga City Mayor Asingunyang 3rd District Congressman Nelson Ligacion, nagpo ng diskusyon kung napapanahon ang pagiging highly urbanized city kang Naga. Itinao ni dating Mayor ngunyan Congressman Ligacion sa sangguniang panlunsod ang desisyon sa bagay na ini. Kasudma formalmente pinag-anunsyar ni Mayor Lenor Bredo ang pagproklamar sa Naga bilang highly urbanized city. Naugma subot si Congressman Ligacion sa pagkakadeklara bilang highly urbanized city kang Naga. Naugma po ako na ang Naga deklara na ni Presidente Bongbong Marcos as highly urbanized city. As early as during my second term as Mayor of Naga City, napag-uulayan na kung ma-apply na ba sa pagiging highly urbanized city ang LGU Naga. Banga po si sentimiento kayto kan liderato, but I let the sangguniang panglungsod decide on the matter. And after my term, na baritaan ko na pigpurso kan new set of city officials si kamautan na mabago na ang status classification kan LGU Naga from independent component city to highly urbanized city. Even before, qualified na po talaga siya. In terms of population requirement, which is more than 200,000, and in terms of local income, locally generated. So nag-comply po talaga siya. Of course, si mga certification requirements from the from the Philippine Statistics Authority, from Bureau of Local Government Finance na ma-certify kaitong income and all other requirements nakumplehan po yan kan lokal na gobyerno Canada. Sa titulong highly urbanized city, may pressure na subot ini sa liderato ka mga leader sa lokal na gobyerno kang Naga, urog na sa pangangaipo ka mga lambang Nagenyo. Pero may challenge. Ang challenge kayan is on how to keep up with the demands of the time, the demands, the obligations, lalong-lalo na insofar as the constituents that you are serving. Kasi mas magiging halangkaw sa expectations, di ba? Whereas before, considered as a simply as a city, pero ngunyan, pag sinabing highly urbanized city, mas iba ang paghiling, iba ang expectation. Kahilera mo na po kayan ang Quezon City, ang Makati, Manila, Pasig, most of the cities in the National Capital Region, Cebu, Davao, Iloilo. So, yaong ka na sa grupong ito kan mga syudad. And therefore, garo may pressure man yan on the leadership. So I think yaon dyan si challenge. Kung paano makapag-keep up
with the other leading highly urbanized cities in the country. Mientras tanto, makukumpleto ang pagiging highly urbanized city sa oras na mahapot ang mga taga-Naga kung pabor o daisinda pabor sa pagiging highly urbanized city kan Naga sa paagi nin sarong plebisito. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, halawig na proseso pa ang agihan antes maging Lone District ang syudad ning Naga maski naideklara na ining highly urbanized city. Sa paliwanag ni Congressman Nelson Legacion, kaypuhan ang pag-aprobar kainikan Kongreso. Kaypuhan man subot na maabot kang syudad ang tamang bilang sa populasyon para maging sarong suway na distrito. Kapag ang Pig-uulayan Legislative District, number one, population requirement. So ang hapot, nakapag-comply na ba kita sa population requirement? As loan district. As a lone district. Ano si magkayanda eh? Ano si population requirement? 250,000. Pero pa lang po kita as of 2024. Nasa 209,000. So harayon pa. Pirang taon pa po yan. Baad 2035 pa po yan? Or 2040? Bago ta maabot itong compliance with the population requirement. Pandua, kaipuhan na igwang proposed bill creating a lone district, legislative district, and dapat aprobado kan House of Representatives, aprobado kan Senado, pirmado kan Presidente. Padagos sa mga bareta, plano ni Naga City Mayor Leni Robredo na maisabay na sa barangay election ang paghapot sa mga taga-Naga kung pabor o dae na maging highly urbanized city ang Naga para mayo ng gastos. Kay man subot magkaigwan ng information dissemination kung ano ang implication kan pagiging highly urbanized city kang Naga. Pag naproklama na ka-presidente, di pa siguro nagpupuon ang bilang dahil di ta pa man nare-receive. Sabi tataunan kitang advance copy bago itao. Pero ang under the law kaya, kaipuhan may plebiscite. Within 120 days. Sabi ko sana daing na sa to iparesibi para si plebiscite isabay na lang sa barangay elections para mayo ng gastos. Ano man lang yan, plebiscite na hinahapot ang mga tao kung uyon sinda na mag-highly urbanized city na kita. Siguro magkaigwan ng information dissemination kung ano ang implications. Sa iba pang bareta, day na magpapaluwas ang City Engineer's Office ng mandatory permits para sa pagpapadagos kan patrabaho sa halangkawan na building na yaon sa Barangay Santa Cruz, syudad ning Naga. Ini ang naging payag ni Attorney Angel Ohastro kan City Legal Office matapos mahapot sa update kang nasabing building. Liwat ining nakakuaning atensyon kan publiko matapos ang nangyaring pagkagaba kan halangkaw na building na pinagigibo duman sa Angeles City kung saan nagpapadagos pa ang search and retrieval operation sa mga nadatugan na construction worker. Abutan na magpadagos pa yan din sa public safety issue. So ang advice ko sa building official, City Engineer's Office, ay na mag-grant ng mandatory permits dahil sa continuous sa violation. Hanggang ngayon, may man compliances. So, ako para sa kuya, iganing sa physical ground, I declare na bad faith talaga siya. Pwede nang i-refuse ang any mandatory permit. Mientras tanto, pinaglinaw pa ni Attorney Angel Ohastro, City Legal Officer kang Naga, na naghanap pa sinda ng ebidensya para mapapusog ang reklamo sa may sadiri kan halangkaw na building sa Barangay Santa Cruz, syudad ning Naga. Inabisuhan man kan City Legal Office si Mayor Leni Robredo na suratan ang bagong DPWH Secretary para balikan sinaging desisyon ninda sa nasabing pinatrabahong halangkaw na istruktura kung sa indaiman subot kabali ang LGU Naga sa nagdesisyon kaini. Mga alas kamo siguro kung tanong hanggang ngunyan na day pa kita mag-file. It's because nag-build up kita ng additional evidences para maging airtight sa tuyang ipa-file. So, pig-require ko, pig-request ko sa building official ni update si gabos na reports, the technical reports. So, medyo nahaloy siya dahil for quite some time nagbago baga kaya ng building official. Tapos, nagprepara man siya, kadakon niya pang adjustments, tapos kulang sa staffing niya. So, pero na may mga series of naging inspections kita na nag-participate man nga niya ako sa inspections. Napagulayan na siya before.
So ito, consolidate na. And the other day, na-receive ko na si consolidated report ng building official. Yung mal sila, halat ko talaga para makumpletuhan niyo sa kuyang case build-up ko. Sa samuyang pagbabalik, 4 na suspect sa illegal na droga arestado kan PIDEA Camarines Sur sa Magaraw, Camarines Sur. Yan ang sinibapang nangenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV 48 Naga, News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons. NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, paghulog ng dakulang gapo sa slides and shower falls sa Barangay Curry, Pili, Camarines Sur, pinamonitor tulos kan PNP Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Naging trending kanakali sa mga aldaw ang nangyari sa slides and shower falls sa Barangay Curry, Pili, Camarines Sur matapos ng maugmang pagkarigos asin pagkuanin magayon na footages kang grupo ni Brian Biag asin Miko Almasco ang dikit pang mapuli sa trahedya. Istorya ni Miko sa GNN TV 48 Naga, bigla na lang sila nakadangog ng daguldol na sinundan ng paghulog ng dakulang gapo. May mga nakasabay pang punin kahoy na tinamaan kang gapong nahulog. Namin kasama na si Kuya Christian, nag-ano na lang po, tamang kuha-kuha na lang po ng video, picture-picture. Tapos, yung isa pong kasama namin itong si Kuya Brian po, kami pang binibidyoan habang naliligo po dun po sa mismong ng tubig, dun sa bunganga po ng falls. Kami po, habang may kunting ingay po na parang, babaykad to? So, opo, ng kitkilat. Di po namin yun pinansin. Hanggang sa yun na nga po, mga ilang segundo po, yun na po parang may bumagsak ng malaking bato po hanggat yung mga kahoy po nagsitumbahan po.
Ang bagay na ini ang tulos man nakaabot sa opisina ni Police Colonel Virgilio Olale Jr., Provincial Director kang PNP Kamsur, na tulos nagtaon ng direktiba na masiguro ang seguridad sa lugar sa tabang ka mga opisyal kan barangay. Patuloy ang engagement natin sa tao na iwasan muna yon para walang mangyaring damages or injuries. So far, yung insidente, wala namang nangyaring injury sa tao and wala namang damage to properties. So, but then, dahil that is considered as force majeure, kailangan pa natin i-secure para maging safe ang tao. Maging ang Bureau of Fire Protection sa Banwang Kanpili sa pamamay ni Fire Inspector Dexter Prades ang naghiroman para masiguro ang kaligtasan ka mga nasa mountainside barangay kanasabing banwaan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, halat pa man kan GNN TV 48 Naga ang magiging anunsyo kan lokal na gobyerno kan Pili Camarines Sur, partikularmente kan Municipal Tourism Office sa presenteng sitwasyon sa pinagdadayong falls sa Saindang Banwaan. Sa police report, nasa custody ngunyan kan PIDEA Camarines Sur ang 4 na suspect na Saindang na aresto matapos ang ginibong anti-illegal drug buy-bust operation kasudmang hapon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 4 na persona ang naaresto sa pinagibong drug buy-bust operation kang PIDEA Camarines Sur sa Barangay San Pantaleon, Magaraw, Camarines Sur kasudmang hapon. Binisto ini sa mga alias na Mar na subot may sadiri kang harong na kinukonsiderar na drug den asin iyo si target kan drug buy-bust operation, alias Chris o Umping, alias Jeff asin alias Michael gabos residente kan nasabing banwaan. Aabuton sa 23 grams sin subot shabu ang nakumpiskar sa mga suspect na nagkakantidad 156,400 pesos. Dun sa buy-bust po na sinagawa natin kahapon, ito naman is in coordination po at cooperation po ng Magaraw MPS at ng Kamsur Maritime Police Office po. Nagsagawa po tayo ng anti-drug operation kung saan po nakapag-aresto po tayo ng 4 katao at nakapag-kumpiska tayo ng 23 grams po ng pinagnalaang shabu at ito po ay nagkakalaga ng 156,400 pesos po. Sa nakalap na impormasyon kang PIDEA Camarines Sur, si alias Umping ang 2 beses naman subot na dakop sa paagi ng search warrant operation sa illegal na droga, asin si alias Jeff ang yaon sa proseso ng probation. Actually po, 2 po doon sa 4 na nahuli is may previous cases. Yung isa, yung alias Umping is base po doon sa ating verification, 2 beses na po nahuli sa search warrant operation at kahapon na abutan na naman natin doon sa drug den na ating na-operate. At yung isa po is yung under probation, yung alias Jeff po, na ngayon ongoing po yung kanyang probation. Para mapapusog ang reklamong isasangat kang PIDEA Camarines Sur sa korte, papaaramon subot ninda ang husgado dapit sa mga nainot na kaso kang 2 na aresto ninda kasudmang hapon. Base po dun sa instruction sa atin, isasama po natin dun sa information na itong mga arrested person is dati nang nakapag-avail ng plea bargain at may previous case na para naman po saalang-alang din po ng ating mga prosecutor at ng judge na pag mapupunta ng kaso yung pag-a-assess sa kaso na ipapile natin dito sa mga arestado natin. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar man ni Intelligence Agent 5 Adrian Fajardo kan PIDEA Camarines Sur na halos 70% subot kan mga nadadakop sa illegal na droga ang dati nang naatubang sa kaso laban sa illegal na droga. Ang ibang temporaryong pinalibre kan lay ang nabalik man giraray sa illegal na transaksyon. Actually po, 2 po doon sa 4 na nahuli is may previous cases. Yung isa, yung alias Umping is base po doon sa ating verification, 2 beses na po nahuli sa search warrant operation at kahapon na abutan na naman natin doon sa drug den na ating na-operate. At yung isa po is yung under probation, yung alias Jeff po, na ngayon ongoing po yung kanyang probation.
Sa kasumpay na bareta, tinauan importansya ng Intelligence Agent 5 Adrian Fajardo kan Pidaya Camarines Sur ang impormasyon na pinagtatao sa indakan ng mga residentes asin opisyal kan barangay mapadapit sa illegal na aktibidad o rugnas illegal na drogas sa indang mga lugar. Dakulang bagay subot na hali na sa komunidad o sa baba ang impormasyon na ipinapaabot sa indang opisina. Actually po, nasa siguro 70% ng mga nakapag-avail ng plea bargain is bumabalik po ulit talaga sa illegal drug transaction. Ito yung sa kadahilanan na pag nakapag-avail sila ng plea bargain, mag-avail ng probation, babalik ulit doon sila sa lugar na kung saan sila nag-conduct ng illegal transaction at nandun ulit yung kanilang mga conspirator, mga kasapakat. Ang iba, supplier na rin ng illegal droga, pinupuntan sila at naingganyo ulit na mag-engage sa illegal drug activities. Sa iba pang police report, nasa custody ngunyan kan Minalabak Municipal Police Station ang 19 anyos na si alias Axel matapos ining ireklamo ning panghabon in cash na 3,400 pesos sa sarong tindahan sa barangay San Juan, San Lorenzo, Minalabak, Camarines Sur. Napadali ang pagbisto sa sospek huli kan CCTV camera na yaon sa tindahan kan biktima. Nabawi man ang nasabing kantidad matapos dumanan kan mga otoridad sa saindang harong ang sospek. Padagos sa mga bareta, 7 nagtutupada sa Barangay Zone 3, Barangay Santiago, Pili, Camarines Sur ang nabulaga kan mag-arabutan ang mga pulis. Narecover kan mga otoridad ang saronggadan na pambulang na manok, tulong lugadan na pambulang na manok asin mga tari. Nakumpiskar man ang kantidad na 2,200 pesos na pusta. Nakarecord man sa body-worn camera as an alternative recording device ang ginibong operasyon kan PNP sa Pili, Camarines Sur. Padagos sa mga bareta, generally peaceful ini ang naging paglaladawan ni Police Lieutenant Colonel Josefa Zapi, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office sa nakalis na 2 aldaw, nakaugma festival sa probinsya ng Camarines Sur. Alagad inako kaini na nagkaigwan ng problema sa bulos kan trapiko kan primerong aldaw hasta kasud mang Miyerkules. Sinabi pa ni Police Lieutenant Colonel Zapi na nakatalaan magbugtak ng mga directional signs ang PNP para matawan giya ang mga motorista kung saan maagi asin maparada kan sa indang mga behikulo. Halos 3 days na pang 3 days na po na deployment niyan. So far po masasabi kang generally peaceful pa man po giraray and namamanage pa man po si traffic, although di talaga maiwasan na may traffic pero namamanage pa po. Padagos sa mga bareta, ikinaugma kan Camarines Sur Police Provincial Office ang marhay na gawi kan sarong social media influencer na si Mr. Mendoza matapos kaning ibalik ang napurot na 10,000 pesos mientras na madalan kaugma festival kasubanggi. Tulos man na ibalik ang nasabing kantidad sa sarong babae na isubot ang nakahulog kaini. Sa ngunyan may patanid man ang PNP sa mga madaralan na dai na magdara ning dakulang kantidad nin kwarta o magsulot ning alahas. Saro sa mga nagmadalan dyan sa kaugma, may pig-turnover siya na napurot niyang kwarta. So ito po napurot niya na to, na i-turnover, may man po ito duman sa may kagsadiri. Sa tabang po kang CCTV sta dyan na naka-install, na-identify ta po si tao na nawaraan ng kwarta. Paano ito napurot kayo itong lalaki? Sinakapurot pala sir si Mr. Mendoza. Sabi niya, habang palaog sinda duman sa area, kasi may mga gate po kita dyan, kung saan kita pwede maglaog. Nahiling niya itong nakalukot na gold kasi ang lalagyan katong siguro na-attract siya duman dahil gold. Pigpurot niya da po and na-found out niya na kwarta ang laog. Pero sabi niya, habang palaog sinda, may nahiling siyang babae talaga na medyo nagbubut-but kang bag niya. And dahil niya man po nahiling na ito talaga ang nahulugan ng kwarta. So napurot niya lang to. And then, kang pig-check niya po na kwarta sila o pig-turnover niya po sa muya, sa police. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon na i-follow ang samuyang official Facebook page GNN TV 48 Naga. Padagos kaming matod yung mga baretang garantisadong nanginot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga para update kita sa mga bareta as in istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles asininian GNN TV 48 Naga News Break. Sa NCF,
tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.